Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniting kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin, ding makatuking intentions. Pasalamat da ri Maria Teresa Sampang. Special intention, Marie Jane Vino. Birthday thanksgiving kay Marnelli Davis. Para king speedy recovery nang Roel and Elizabeth Romano at Rosalinda Ocampo. Antimurin para karing kaladwa king purgatorio, lalung-lalu na i Monsignor Crispiniano, Francisca, Benisca, Reynaldo, Eileen, Bienvenido Senior, Ernesto, Rosita, Domingo Senior, Bibiana, Reynaldo II, Jesus Vino Senior, Catalina at Severino. Mag-procession. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. Aldo ning pamitipun, aldo na ning Ginu, aldo kayang yayausan ing tupa king kawan, aldo sasamban taya, aldo maligaya. Kaluguran kung kapatad, mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Kaluguran kung kapatad, ba tamung maging karapat-dapat numabang king kalam niting kapagmasusyan, isipan tala pamu't sisian ding kekatang kasalanan. Ginu, agyagan mu keng lual king mabilug a yatu at ituru karing sablang bansa nung nu anti ing lugud mu karela. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, gewa mu keng sulu bang munye sala karing sablang bansa. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ing mayap a balita ning lugud na ning Ibpa, at ing kekang kamatayan at ing pamanyubling mebie, makatakdang abalu da ring sablang bansa. Makatakdang abalu da ring sabla. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, patawaran no ring kasalanan tamu, at idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ingatan mu kami lalam ning kekang pamanampun at magdulap ka king kalalaman ding pusu mi. Ilako mu ing dalumdum a e makakilala keka, at ipawi ing takut a papanpan kekami king panimanman mu. Iti ngan adalu mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pinili ne ning Ginu i Ciro ban maging ari. Tilduan ne ning Ginu ban sumakup karing bansa. Tiburan ne ban lubasan na la ngan ring ari king upaya na. Ibuklat na la ning Ginu ring pasbul ding siudad para keya. Ngana ning Ginu kang Ciro, Ausan da ka ban saupan me ing Israel a kakung talasuyu, ing balen a pinili ku. Pigkaluban da kang maragul a dangalan, bista man kaku ala kang kabaluan. Aku ing Ginu, ala lang aliwa pang Dios subali kaku. Ibie ku keka ing sikanan a kekang kailangan, bista man kaku ala kang kabaluan. Iti daraptan ku ban ing balang tau ning mabilug a yatu akilala ra king aku ing Ginu, at ala nang aliwa pa subali kanaku. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. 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 Dalit kayung bayung dalit king Ginu, dalit ka king Ginu, o meto yatu, ing keyang kayubayan karing bansa ipasyag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Uling ing Ginu maula ya, at sukat yang purian, sukat yang galangan, migit karing aliwang dios-diosan. Ding dios da ring pagano, dios-diosan la mu, dapot ing linalang king banua, ya ing Ginu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. King banal a gayak, samban ye ing Ginu, galgal ka arapan na, o meto yatu. Karing sablang bansa sabian yu, ing Ginu ari ya, king mitmung katuliran, sablang tau keya nang kukuman. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. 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 Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Tesalonica. Ibat ya iting sulat kari Pablo, Silvano at Timoteo. Miparala ya karing miembro ning iglesia karin Tesalonica, ding pinili ning Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo. Mananu na sanang ing grasya at kapayapan miyabie ya kekayu. Parati kaming pasalamat king Dios king uli yu, at yayabe ra kayu king kekaming panalangin. Gaganakan ming alang patugut king arapan ning kekatang Dios at Ibpa ing kekong mayap a dapat a bunga ning kekong pamanyalpantaya. Ing kekong kapagalan king agyag ning lugud, at ing manatili yang yung kapanaligan king Ginung Jesucristo. Kapatad, balu mi king ing Dios kaluguran na kayu, at pinili na kayu ban maging keya. Ing mayap a balita a lubus ming paniwalan, pisyag mi ya e mu king salita, nune king upaya at kambe ning pamipatutu ning Banal a Espiritu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Sunlag ko king yatu antimo ring batuin a babie sala kabang ampangan ye king amanung babie bie. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Meko la ring Pariseo at minisip lang paralan nung makananu reng arakap i Jesus king pamagsalita na. Kaybat na nita, tiburan da lang makikit kang Jesus ding karelang alagad at ding mapilan nang tawan Herodes. Sinabi ra kaya, "Maestro, balu mi pu ing tau kayung tapat. Tuturu yu ing sablang katutuan king kaburian ning Dios para king tau. E kayu biasang mangabiran keng numan. Pablasang pare-parehu mu ing lawe yu karing tau. Sabian yu na mu kekami nung nanu pu ing pamalak yu. Labag king batas tamu ing mamayad buis king emperador ning Roma o ali?" Dapot balu nang Jesus ing marok dang isipan, inya ngana karela, "Hipokrita, bakit buri yu kung pakirakpan? Pakit ye kaku ing kualtang pamayad buis." Inyang inabutanan deng metung a denaryo, nganang kinutang karela, "Kaninu ya larawan at lagyu ing makatatak ken?" "King emperador la pu," ngarang mekibat. Inya nganang Jesus karela, "Nung makanyan, ibie yu king emperador ing king emperador, at ibie yu king Dios itang king Dios." Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king homilya. Minsan pu mewala ya ing wallet ning kanakung kakaluguran, i Mario, ketang metung a restaurant. Ikit ne ning waiter, at anyang kutang neng Mario ing kayang wallet, sinabi da reng waiter ketang restaurant a ita na atin la pin pu kanung ikit a wallet o pitaka, pero makananu da pu kanung balu king ini ping pitaka o wallet, bandi ne o kang Mario ya. Biklat ne pu ning metung karing waiter ing wallet at ikit na ikit ne ing litratu nang Mario, e. At kaybat ketang gulut na ning litratu nang Mario, makapirma ya pa ing lagyu na. Inya naman agad-agad deng sibli ing wallet kang Mario. King kekatamu pung ebanghelyu ngeni, kitang nang Jesus kaninu ya larawan at lagyu ing atyu king denaryo o salapi. Mengari mu waring sinabi na, nung kaninu larawan at lagyu ing akit mu, kaya ya miyabie ing denaryo. Kaybat digdag na pa pung Jesus king kekatang ebanghelyo, ibie yu king emperador ing mangaintulid king emperador, at ibie at king Dios ing mangaintulid king Dios. Balamu pu ing wallet na o pitaka nang Mario, mangaintulid ya king emperador ing denaryo o salapi, uling larawan na at lagyu karin akit mu. O ini pu ing kutang ngeni kekatamu. O king Apung Ginu, nanu o ninu ing mangaintulid kaya? O kaya ing kutang, nukarin me akit ing larawan at lagyu ning Apung Ginu? O ita pu ing kutang. O nanu ing king Apung Ginu, nanu ing mangaintulid kaya? O nukarin taya akit ing larawan at lagyu ning Apung Ginu? Iti pin pu yang pangumbiran na ngeni kekatamu ning ebanghelyo. Larawan ne pu kanu ning Apung Ginu ing balang metung kekatamu, inya kaya mangaintulid mung miyabie tamu. O ita pu ing pangumbiran na kekatamu ning ebanghelyo. Larawan ne ning Apung Ginu ing balang metung kekatamu, inya kaya mangaintulid mung miyabie tamu. Lawen me ing kasiping mu, kapatad. Akit me ing lagyu ning Apung Ginu king aus mu kayang Kristiano? Balang metung kekatamu pu larawan ne ning Apung Ginu, at iti agpang mu rin king libru na ning Genesis. Di ba? King libru na ning Genesis, ngana sasabi, melalang ya ing balang metung kekatamu king larawan at wangis ning Apung Ginu. Ha? Di ba? King libru ning Genesis, we were created in the image and likeness of God, ngata na. Payalala na pu ning kekatamung ebanghelyo ngeni na ing dangalan ning balang metung kekatamu. Ding ing atyu pu king ing kasiping mu king wanan o king bandang kaili, ding atyu king arap mu o king kagulutan mu, larawan no pu ren, kapatad, ning Apung Ginu. Larawan no ning Apung Ginu ren. Ding makapadurut kekatamu, larawan no ning Apung Ginu. I Elyung a mag-wheeler, i Landu a magtindang fishball, i Rachel a makipamipi, i Levi o i Apon a bantay bayan, i Piring at i Christopher a mag-traffic o traffic enforcer, ne pu? Ing kekatamung deng magpalimus, kareng pisamban, ne pu? Deng magtindang bulaklak, kareng pisamban ko, den pu, pati na pu ring kekang kasaman, o at e kasundu, tandanan mu, kaluguran kung kapatad, ila man larawan na la ning Apung Ginu. Ila man larawan na la ning Apung Ginu. Ing kutang pu ngeni king balang metung kekatamu, o ini, kaninu ka? Ninung makibandi kekatamu? Ninung mag-ari kekatamu? Kaninu kaburian ing kekatamu mipapamintuan? Larawan at wangis na katamu pin ning Apung Ginu? I Thomas More pu, Thomas More, Saint Thomas More, nganang mipasiag mitmung katatagan a pilubluban, "I am the king's loyal servant, but God first," ngana, "but God's first." O iti ing sinabi nang Saint Thomas More, ne? O iti ing pisyag na, "I am the king loyal servant, but God's purse." Tapat na kung alipan ning ari, pero ing Dios tamu, ing Dios pamu, mumunang dili. Kaluguran kung kapatad, ing panagkat na pu kekatamu ning ebanghelyu, wa, maging mayap tamung memalen, pero migit pa kaniti, mayap tamu naman sanang anak ning Apung Ginu. O iti ing panagkat kekatamu. Wa, maging mayap tamung memalen, pero migit pa kaniti, maging mayap tamu sanang anak ning Apung Ginu. Ing kaduang kutang pu kekatamu king ebanghelyu ngeni, itamu mu pu ing mangaintulid king Apung Ginu? Itamu mu pu kaya ing mangaintulid king Apung Ginu? Ing pakibat pu kanyan, aliwa mu, atin pa. Meron pa. At iti pin pu ing kadua nang pangumbira kekatamu ning ebanghelyu, na e gana-gana keti king yatu bandi na ning Apung Ginu. E gana-gana keti king yatu bandi na ning Apung Ginu. Maniwala ko pu kanita? Na e gana-gana keti king yatu bandi na ning Apung Ginu. Wa, kaluguran kung kapatad, aliwa mu ring Kristianu, nune ing e gana-gana keti king yatu, ing lagyu at larawan ning Apung Ginu, akit mu king sablang lelangan. King aslag ning aldo, king patak ning uran, king dimla at paling kekatamung daramdaman, king rainbow karing ulap masala naman o makulimlim, king hangin a kekatamung sisingapan karing tanaman at sampanga king parang, king e gana-gana atyu ya ing lagyu at larawan ning Apung Ginu. E tamu pu buri ing malabug, ne pu? E tamu buri ing malabug, inya bang masala ing pisasabian, lilinawan tamu ing pamiyayaliwa. Ita masala ya, ini madalumdum ya. Mayap at marok. Ne pu? Bang e ta buring malabug e, bang sumala, pisasabian, lilinawan tamu ing sabla-sabla. Maganaka, ampong salbahi, manyabing tutu, ampong maglaram, makwalta, kalulu, matas, malati, masanting, kalupa ku, matsura, di ba? O, lilinawan tamu yan e. Uling e ta buring malabug. Inya sa't lilinawan tamu naman nung nanu ing bandi mu at nung nanu ing bandi na. Di ba? E ta buring malabug, anya lilinawan tamu na, aliwa mu reng bage-bage, pati nung nanu ing bandi na, nung nanu ing keka. Nya pin ngara, ing keka, keka ini. Keka ya, keka ini, kaku ini, ne pu? Ing keka, keka ya, ing keka, ing kaku, kaku ya. Ne pu? At ita makanyan, nya lilinawan tamu. Ibie mu king Dios, kapatad, nung nanu ing mangaintulid king Dios. Nya, nanu man kekatamung kayatinan, tandanan taya pu ini, nanu man ing kekatamu pu kanung kayatinan, tandanan tamu, peparam na mu keka yan ning Apung Ginu. Kaya, misubli mu rin ing e gana-gana, manggaman king alang angga. Di ba, atin tamung kantang Hiram sa Dios. Tutu ita. Ing e gana-gana, pati neng kekang kayatinan, iba yan ngan, peparam na mu ning Dios keka, ing tune makibandi kanyan, ing Apung Ginu. Dadatang ing panaun, ing e gana-gana, misubli mu naman kaya. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung ning Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, Mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King balang panalangin, ing kekatamu pung pakibat, manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban nu man karin keti king yatu, ing Iglesia makapagsalita yang alang takut para king kapayapan at para king karapatan at dignidad ning tau, manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing katuliran, lugud at katimawan, ya ing maging batayan ning kaayusan panlipunan king yatu at king kekatang bansa. Ban ding sabla, malyari lang mie king kapayapan at kapanatagan, manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing kabilugan a ketawan, matampa yang makapakirake karing material at espiritual a kalam, at ing estadu at ding organisasyung sibika, asaupan at apaglualu do ring maina, at ding biktima ring kalamidad. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding sablang memalen, mika masolu lang pakibatan king balen at aktibung makitalamitam king ikakayap ding sabla, manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing Santa Iglesia, king kekatang bansa, talakad yang patutu king kayarian ning Dios, karing anggang balayan keti king Asia. Ban ing kekatang indung balen, mika marangal yang papil king pamilya ring bansa, at sumaup ya para king kapayapan at pamisanmetung ning yatu. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. At iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kanta taya pu ing dalit para king pamagsadya king ain. King kapung Dios, kapuyang yampang, alaka, pekamanyaman, bilang kaku, kapurian, king pigkalub nang kaligtasan. Mapaglunus ya ing Dios, Dios yang makatuliran, ya kabuting penaligan, angga king kasakitan. King kapung Dios, kapuyang yampang, alaka, pekamanyaman, bilang kaku, kapurian, king pigkalub nang kaligtasan. Manalangin kayu, kapatad, ba ing kekatang daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, Ginu mi, daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, keka la sanang tanggapan at bendisyunan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, ngamingan babie kapurian keka. Banal, banal ka, O Ginu, Dios ning mayupaya, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. O Ginu, Talapaligtas ning yatu, king kapamilatan ning krus mu at pangasubling mebie mu, kinabus mu kami. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie, iting kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sana makisanmetung king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia, makalaganap king mabilug a yatu, bang miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, ing Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana, Ginu, king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birheng Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, abe-abe tamu ngening maus king Ibpa tamung atsu banua, king mismung panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngeni, misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you all. Peace. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oini ing Kordero ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, ing milalako king kasalanan ning yatu. Kapalad tamu ngan ngening kukumbinanan tanggap kaya kaniting banal a pamangan. Ginu. Ginu, e ku man tampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Jesucristo, dala na katamu ngan sana angga king bie alang angga. Katawan nang Kristo. Tera pung makasadyang mag-communion, talakad tamu pu, banta balu ra pu ing kekatang MDC. Lapitan da kayu pu. Salamat pu. One bread, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Gentile or Jew, servant or free, woman or man, no more. One bread, one body, one Lord of all, one cup of blessings which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Many the gifts, many the works, one in the Lord of all. One bread, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadian ing dapat a espiritual ning pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit no at mekamate no karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na sanang malagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanagpu mi keka ing patuknangan mu no ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na keng manatiling tapat keka. Ituru ne sana kekaming dalan painturu king bie alang angga, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu ampon ding pamilya yu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa daun tane, meta na king kapayapan at lagi tang tandanan, e gana-gana keti king yatu, bandi ning Apung Ginu. Salamat king Dios. Palakpakan tayu pu ing Apung Ginu. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pasibayu kekayu. Thank you.